Lo inut bahini BJP long doi mene Congress long doi mene sata ninga lo galang litum ci siket erlo biar APHLC fansi piat ponon ke ange jong si piat lo te hokalam lo ilitum akhei la pe det ke ci rai long po jong si pipedet polote remdet polote lage ki jut lo itum ron ke jedan ke rem lo la ben ki jut lo edet lo pe akhei ta ki jut na thu siket dam pe prap thu pik khang yang ponon bang to sar nang le MP haidet lo panang ta nang le kupi si claim ke cheng si claim ponji ke claim si ke ni dum ke hang piloi li tu autonomous state body APHLC tum si harokre sirke bra throke bra sirke baninkanta AP autonomous state wan lo sita congress tum war fit le non ni li tum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek ye phan claim vek la po la pen hem phuar nam nang rabdun po etu long lock po la pen ke la so phige ni tum la siksidul ke do an aprang men ke do an power la pen ke long muchot 1995 aning kan da power penang ke long do hala anta ni tum exercise la po ni to akam pe do et po to sar la district thom Karbi Anglong ni jang Karbi Anglong la pen di mahaso la district thom long voter bang ko ando la pen ko an nang tum long ponji la bangso voters non ke theklong neli hisab selang sita dak itum east Karbi Anglong bang ke 5 lakhs dobody 5 lakhs se la pen west Karbi Anglong bang 2 lakhs se 22 2 lakhs ko an ne 1000 do la pen hala NC Hills abang ada 1,55,000 do la anang bong nilitum kamatha non market inglong arat si yer so ong uchot lang arokom sita itum puthekhe he hala 1,60,000 bongali hindu tum doko kamati di amen NRC kavetum hala tum yong si amen do et la penitum karbiatum amen avedet pulote ilitum la tuke kamatha sumkrung alam lo sita nono matke nili kachoningri la pen kachini ke karbiatum an inglong aratum an naga mizuk kuki khasi garo syam lat kado e dimasa